Mitipon tapo king kalabing aduang Domingo ning karaniwan na panawon. Ing manimuna king kekatang kapag masosyan, yapin niya Ireverendo Padre Oliver G. Yalong. Talakad tapo. Ilagyo na ning ipampo ning anak po ning banal na Espiritu. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios sa ting pamakyugom ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ka Timothy. Kaniting Domingo, pasalamatan tala at libutad king kekatang pamanalangin ding sablang pengaring lalaki. Happy Father's Day po. At kaniting aldo gaganakan taya ing babye sikanan karela. Yapin ing ibang at syubanwa ing iba ning ginutang Jesucristo. Lumapit ta kaya king kapakumbaba na puso adwan taming kayang pakalulu ampong sikanan. Ginoo ikayng mibili king kaligtasan para king meto ketawan king dutong ning krus. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo ikayng migdusa para kay kami ban tuki kami king kekang bakas. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ikayng mengarga karing kay kaming kasalanan. Pisanan ming mabayat a krus. Pani kami mete king kasalanan. Bibiyabya kami king katuliran. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ang Diyos lubos mayupaya pakaluluan na katamo. King pangapatawad ng kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Ginoo, ipagkalob mo sana king parati kaming mikabanal at takot. Ampon lugod king malalagyo mo. Uling ding matatag at talakad king lugod mo, kapilanman ang tabayanan nampon panibalanala ning kang grasya. Iti adwan mi keko, Diyos, king kapamilatan ning ginubing Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambiya mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Luterhiya ning Amano. Ing pamamasang ibot, king libro ning propeta Jeremias. Nga nang Jeremias, ding sablang daramdaman ko, lang bubulong, makapadurot kaya katamo ing makapangilabot. Isumbong tayo karingatsyo king kayo pa yan. Agyang ding matalik kong kakaluguran, panayan do ing kanakong pangit yambong. Ngarang sasabi, Mangkaakwa na manlinlang, kanitang arakap tayo at apagbiyansan. Dapat iko, Ginoo, at syuka siping ko. Masikan ka ampon mayupaya. At detang kanakong maglupig, mga buwala. Mga pakarinelo hanggang king alanganga. Uling elo malyaring magtagumpe. Ingkarelang kamarinayan kapilanman ela makalingwan. Dapat mayupaya yung Ginoo. King alang pa mangibiran, tao kaya kalang pangayumbukan. Balo mo ingat syukaring pusuro at kaisipan. Inyabustan mong akit ko ing pamagbiyansan mo karing kasalang ko. Uling karing gamat mo karing ko binili ing nasa ko. Dalitan niya ing Ginoo. Puryan niya ing Ginoo. Liligtas na laring mayalipit king upaya daring taong marawak. Ingamano ning Ginoo. Ing pakibat tamo, Ginoo, king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ulitan tayo po. Ginuking maragul, alugod mo, pakibatan mo. Ginuking maragul, alugod mo. King uli mo libakanda ko, at tutukong mga pakarine. Mengari kong aliwang tao karing kapatad ko. Anti kong dayuan karing katubale ko. Tiktak karaguling pa magmalasakit ko king balemo. Balamo api ang makakaluko king puso ko. Impa maglibakdak ka kanakong digpan. Dapat para kanako, kaya kako manalig, o Ginoo. O Diyos, king panawon na tula mo, pakibatan mo ko. Uli na ning maragula lugod mo, ikang pakibatan mo ko. Uling tutuparan mo, ing pangako mong iligtas mo ko. King uli na ning mayap mong pimalubloban at katapatan, o Ginoo. Uli ning maragul mong lunos kanako sa saupan mo ko. Panakit dari
Spirit kaniti tumulala, at dingking Diyos sa samba, mi pakisnawan la. Uling ing Ginu kayang pakiramdaman ing dalong da. Ringatsu king pamangailangan at enala paying gulutan. Detang kayang kaluguran at atsu king susukulan. Banwo at yato ing Diyos ke kayuyang purian. Dayat malat at sablang atsu kayang lelangan. Purian niya mo naman. Pamamasang ibot, keng mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Roma. Di natang ing kasalanan ke tiking yatu, king kapamilatan ning metong ataw, at ing kasalanan na magdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilog a ketawan. Uling ding sablang tao, mi kasalalo. Atin lang kasalanan ring tao, bayo ya pamiyabye ing batas. Dapot, nune alang batas, mimiral, alang misasabing pamikasala. Makanyan man, manibat kim panahon ng Adan, hangga kim panahon ng Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tao. Pati na, karetang kasala kim pamaglabag king kautusan na ning Diyos. Antimo impamaglabag ng Adan. Iyadan, larawan neni tang metong atawong mi pangakong datang. Dapot, elalubos miwawangis deting adwa. Uling ingkalam ng kusaning ipagkalub ni ning Diyos, nakalupo ning kasalanan ng Adan. Tutupin, king mag-ari karing dakal ataw, ing kamatayan, uli na ning dakal na ning uli na ning kasalanan ning metong ataw, dapot lalong maragul ing kalam ning Diyos. At anting karing dakal ataw, king kapamilatan ning grasya na ning Diyos, metong ya Yesu Kristo. Ingamano ning Ginu. Lulugod ka na ako, pamintuan na laring amano ko. Luguran na ibpa ko, at ibpa ko at ako, manoknangan kekeyo. Pakamalang kong kapatid, Ginoo, mantabi ake kayo. At kaya ka antimorin. Pamamasa, king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. I Jesus nga nakaring kayang apostol, kayo mitatakutan karing tao, nano maning makatakap milantad at imbalang lihim, mibulalag. Ing sasabyan ko kaya kayo, king madalumdum, ulitan nyo king masala. Ing sisisit da kaya kayo, sukat yung ikulisa.
Yula pitatakutan ding makapateking katawan dapat ing kaladwa alidaneman. Bagkos ing sukat yung pitakutan, yung Diyos ang makapamarus sa king kaladwa at king katawan, king impyerno. Malyari kayong makasalingadwang denas king alagang 10 centimos, makanyan man ing metong karen eya malyaring manabo king gabon nungen nakaburian ning kaya kayong iba. Agyanging buwak king buntokyo makabilang. Inya kayo tatakot. Maygit kayo ulaga kesa karing denas. Nino man ing mipapasyag king arapan daring tao king iya kanakuya, makanyan mo naman ning daptan ko para kaya king arapan ng iba karin king banwa. Dapat nino man ning misakwil ka na ako king arapan daring tao, isakwil kaya naman king arapan ng iba ko karin banwa. Ing mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayapak po kaya kayungan aldo daring tatang ngining aldo nga ko pinantin siguro kilalanan talat pasalamatan. Palakpakan tala po ding kaya katang pengaring lalaki. Bukod king pa magpasalamat, pangadida kayo po ngining aldong iti panyadalang bendisyon po tang bayo mayaring misa, ding sablang tatang, lalong-lalo na ring biological fathers. Uling atin tamo rin symbolical. Gaganakantala naman pong spiritual. Tinanggap na akong kala message nandin, Happy Father's Day. Spiritual fathers, pasalamat kami, pangadida kami naman at gaganakan dining kaya kaming susuywan at sasakupan. Nga nakanong mingot ang misan nining bunso kang tatang na, Daddy nga na, ikaw ba ang boss sa ating pamilya? Ikaw ba talaga yung boss sa ating pamilya? Siyempre naman anak, nga naning tatang. Bakit mo naman naitanong yan? Kasi po, ganyan din ang sinasabi sa amin ni Mami Nga nakanunin bunso, siya daw yung boss sa ating pamilya. Aro, kamuha na ning daddy. Lisuban king kusina yung commander. At nga na, Mami nga na, subukan mo pang sabyan kang bunso na ika yung boss king pamilyang ini. Tayo kutok ng Mami pe, ang pong manos pinggan. nga naning daddy. Happy Father's Day, karing sablang tatang. Makatulala, in charge la, pero pasakop la naman. Karing-karilang asawa, karing-karilang anak. Anyang anak tapa, isipan tamo king itatang balo na nga ni sabla. Number 1, idol kay tatang ko. Diyang nanong kutangkot, inyang pakibat. Inyang anak pang malati. Anyang mag-teenager na. Kwento tayo nga, yan biglang may naliwa. Bigla mong panamdaman, karitak na pala balon tatang ko. Mas biyasa ko pa kaya ngayon yung teenager ko. Nga paneking may papate. Nga paneking may kukontra. Feeling biyasa ka po, may kakaedad ka po, teenager na ka. Balo mo naman. Potang metwata na, kanita tam talaga akit. Migit siya pala balo, itatang kesa ka na. Kesa king isipan ko, marakalya karanasan king biye. Akit mo, at migit malalam ing lugod na kekatamo. Anak, karing anak. Na madalas siya mo intindihan po tandaragol ka. At po tangalanalo,
potang alanalo, kanita tala panintunan, at kanita tamo magsisi. Wala mo itang kantang anak, ne? Sana pekirandaman king gusto. Sana pemintuan king lubos itatangko. Kanitingal do, gagana kantara ring sablang tatang. Di nga tsuketi at di nga lana. Huling uliran la o perpekto. Nune uling bistat man dakala kainan at kakulangan, akit mo kalabas ng panahon, ela perpekto. Dakala naman agawang pamikasala, kakulangan. Pero yung maulaga, may bisalang iyampang ing buong biyeda, king pamanyese. Yaning ka-importante kaya katamoy sa nase. Kasi akakit tayo ing imahin ng tatang manyese, king kayang pamilya. Mo manyese, malugod, mamantabe, maglualo, mamrotekta, at siyempre, manintunan para king kayang kaluguran a pamilya. Alang kapagalan, alang sawang manintunan, biro-biro at emayan gagawan. Nga pamangalingwan kay sarili, pamaglugod, kanang pigkatiwala ni nga pong Ginoo. King Ebanghelyo tamo pong ngeni, makatatlo tala din dam king asbok ning ginutang Jesucristo di nga manong ko tatakot. Do not be afraid. Huwag kayong matakot. Makatatlong beses o makatapat. Ulit-ulit ng sasabihan. Kining makuya da Ebanghelyo, panabili na no rin kayang alagad. Palagay ko din siguro nga manong deti ilang dapat paramdam tamong miyamasamas karitatang karing sablang pengaring lalaki. Kasi kinggulot daring karilang timan, daring payapadang lupa o balisadang lupa. Kinggulot dareti, karin muakit itang dakalatakot, makasalikot. O emo takot na kapigaganakan. Kaya English, worries, anxiety. Nung kayong mag-aral, lanak, dakal ko kapigaganakan na ro. Dobyan ng pigaganakan da rin kaya kong pengari. Lalong-lalo na itatang muling yung boss, yung in charge, king pamilya. Pigaganakan da kayo. Ing paintungol ning karilang pamilya, ing kalusugan, pamanganda ring anak, ing tuknangan, pamag-aral, sakit buntok nganyan. Lalong-lalo na nung sasakto mo, king pamanintunan, kay ba't pakisip ta naman yung panyulong, ang popang kaligtasan. Kaligtasan da. Kaya tiking yato, karin banwa. Ang pong panedang isipan, sapat kaya nga gagawa ko para karing pamilya ko, para king asawa ko, para karing anak ko. Sapat kaya nga gagawa ko karela. Nga masanting paganaka nagkikatamungan ni nga pong ginungeni ining mensahe ng Ebanghelyo. Kalele tayang parati ingibang at syubanwa. Kanyang Father's Day, mumunang diling pasalamatan, ampong parangalan, Our Father in Heaven. Bakit? Iyang babiyesi kanan, inspirasyon ka rin sablang tatang. Kanyapin, Father, bang kanita, bakit siyang uliran, nalimbawa, ding sablang tatang. At kingkagulutan daring balang tatang, tandaanan tayo po ini, sabihan tayo ka rin balang tatang, kingkagulutan niyo po, makayantabi ang parati, ingib pang malugod, ampong malingap. You do not solely possess the responsibility, the difficult cross you carry. Ulinging Yosef pa, yang mumunang diling lilingon
Ti ko po nga basang post na dinaba kaning kasantingan na our children are not really ours. They are God's children primarily, and He entrusts them for a time to love, to guide, and to protect them, and to lead them back to Him. A good father nga na is but a good steward, katiwala, of a gift entrusted by God. Masanting da nga pag nakakaring sablang pengaring lalaki yan, katiwala tamo. King Diyos nga ning sabla, atuling kayang sabla, napaboren. Eko tatakot. Eko may gaganaka. King responsibilidad, king krus sa pupusanan. Nga napin ning king ebanghelyo, nung ing Diyos, paboren ding ayo pat denas. Ang mga lati, ikayo panganak na. Nung paboren ding mga lating lelangana, ikayo pa, na maragul king arapana. Balo na kanuing kabilangan ng buwak karing buntok tamo. Kasanting na po ning amano, bibilangan ng apong Ginoo yung buwak king buntok mo. Balo na kabilangan, eksakto. Gawan mo yan, muti ka mata. Alang makabilang king buwak, king buntok. Yung mo rin ang sabihan nini, balo na ganing apong Ginoo nga gana-gana keka. Maging din kekang pupusanan, pidaladala, din kekang pagkasakitan, pagdusahan, kaniting pinandit. Balo na nga ni nga pong ginoyan, ing laman ning kekang puso, at masanting paganakayan, karing sablang tatang, ang mga bayat at mga ragul a responsibilidad. Hindi kayo nag-iisa, nandyan ng Ama. Hindi niya kayo pababayaan. Father's Day, primarily, is the day of our Father. Niya kaniting aldo, pasalamatan tayo nga pong Ginoo para karing katang tatang, pangadi tayo, lalo na karing atyo, pang kayabe tangening si Simba, lalo na rin tatang ilaring miyayatad, kim pamilyada, kilob ning pisamban. Pangadida kayong anpot pasalamatan ni. Tala kakalingwan detang minuli na banwa, kaya binananingib pa. At itamo man, kabang mga ditamot pasalamat ngeni, ibulong tala ring sablatang takot, ang pong kapigaganakan kingib pa. At pakiramdaman tayo, ing siwala, ning kayang anak. Nga nangan sasabi kay katamo, kanitingal do, eko tatakot. Tatlong beses, eko tatakot. Amen. Sasalpan tayo ko, King Diyos, si panglubos mayupaya, lina lang king banwa tiyato, at kang Iso-Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mi bait kang nuan na Mariyang kapilan man birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus, mete at mikutkot. Tinipaya karing mete, king katnungaldo, sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makaluklok, naning Diyos, sibpang lubos, mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmokom ka ring mabiye at may ngamate. Sasalpan tayo ko, king banalay Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamak ning banal, pangapatawad na ring kasalanan, pangasablirang meding mete, at king biye, nangangga. Amen. Malugod ming iba, panalangin mila, ding sablaming pengari, lalo na ding pengari ming lalaki. Pasikinangan mula, ang tabayanan king kekang lugod, kabang ngaming mamaos keka, Ginoo, manalig keka. Ulitan tayo po. Ginoo manalig keka. Para karinganggang ministro ning Santa Iglesia, alalasan ng takot at matmong katapatan, mi pagsiyag karing amano na ning Ginoo, manalangin ta aking Ginoo.
Ginoo manalig keka. Para ka ring pamuntok ning balen, manibala lasanang mitbong kalinisan. Antina ning nanumang makatakop, milantad at imbalang lihim, mibulalag, manalangin taking Ginoo. Ginoo manalig keka. Para ka ring kapatad tamo, lekore king biera ring Diyos. Ganakanda sa king emi papasyag kang Jesus harapat da. Enala naman ipasyag kayo, arapan mo igpa, manalangin taking Ginoo. Ginoo manalig keka. Para kaya katamong makatipon ngeni keti, mi kabanalta sanang takot king Diyos. Ang makaparusa king kaladwat katawan king imperno, manalangin taking Ginoo. Ginoo manalig keka. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan, iulino sana king karayan ng maligaya ring kapatad tamong may ngayawan na biye. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo manalig keka. Para ka ring sablang tatang amig kalubye ang polugod kaya katamo. Ban apakit tamo karela ing karampat akaganaka ang polugod. Manalangin taking Ginoo. Ginoo manalig keka. Para ka ring sablang tatang akematen anak. Ban ing kasalpantayanan da pagkaluban dalasan ng kapanayan ding pamilya at kakaluguran dang antabayanan at pamatulan dala. Manalangin taking Ginoo. Ginoo manalig keka. Para ka ring sablang tatang ameyawon na biye. Ban ing Diyos idala na laking tula ning kayarian na. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo manalig keka. Ngeni, adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. O malugod mingib pa, parati mong paganakakya kami, king makatalakad ka, king kaya kaming kagulutan, kapamilatan ning kaya kang pakamalan ay anak. Ang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Liturhiya ning Eucharistia. Manalangin kayo, kapatid, manig kaya katangdawon, matanggapla arapan ng Diyos, yung panglubos, mayupaya.
Tanggapanes sana ning ginuy ting daon karinggamat mo. Kingi kapuriyan po ni kaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Ginoo, tanggapan may ting sakripisyong darawon mi, antimong pamakisot, ampon kapurian keka. Pagkalob mo sana, king kapamilya taning kalinisan na yatad na kaya kami, adaon miya mo naman ning king ikaligaya mo, ing lugod, amamale, karing kaya kaming puso. Iti aduan mi, king kapamilya tanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ya kaya kayo, At keko ang timurin. itas syula ding puso yo. Makatas na la king ginu. Pasalamatan tayo, ing ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing poriyan ng pong pasalamatan na kakapilan man at nukarin man, o ginubanalay pa, Diyos sa malugod at maganaka. Ang pati kayong lina lang kayong sablang at syukete king yato, ikang makikararaptanan king pamituki-tukining panawon. Ing tao inubog me ampon pekiwangis keka, at kaya mo pigkatiwala ing iganaganang bage pagmulalan. Ban king pamanibala na king sablang lelangan mo, puryana ka king mikakaragula dapat mo, king kapamilatan ng Kristong kaya kaming Ginoo. Ya, ing pupuryana ning banwa at yato, at darlitan ding anghel at arkanghel, king ekukupas sa siwala, ngamingan pupuri at kakanta. Ikapinimbanalib sibol ning sablang kabanalan, ulinita panigapumi, tugtugming espiritu mo, anti mo yung titipangambon, kanining kaya kami ngayon ban pabandalanala, para kaya kami gawa ng katawan ng pondaya ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitambenging mi pagtaksilan niya, bayo na kusang lobdinaw ning biyana, king pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, dinwang ne karingkiyang kakaluguran at ngana. Kunan niya iti, ikayungan mangan ko kaniti. Uling iti, iyeng kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinuaning kalis, pasibayo na kang pasalamatan at pinuri, dinuang neka rin kayang kakaluguran nga na. Kunan niya iti, ikayungan minum ko kaniti, uling iti, yung kalis ning kanakong daya. Yung daya ning bayo at hanggang tipan, ibubu para kay kayo, at para ka ring sabla, banketa may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Mipuri ang misteryo ning kasal pantayanan.
mapamakaluluming iba, gaganakan mingening kayang kamatayan, ang pompamanyobli ng mebye, daraon miyake kayong tinapening biye at kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliaryan mo kaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansang misulusulu, king katawan ng pondayan ng Kristo, tipuna na kami, antimong metong ning banal mong Espiritu. Kanakan meo iba, ing banal mong kapulungan makalaganap mabilog ayato, ban miganapya, king lugod. Kambe ng Leo, kaya kaming Santo Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, ding sablang pari at diakono, at ding sablang tapat susuyo, king banal mong balayan. Kanakan mula naman ding kapatad mi, minuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pamanyabling mebye. Lalo na ding yeni, pakyabemi, king kaya kaming pamanalangin. King pakalulo mo iba, idalamongan sa king masalang arapan mo. Pakaluluan mo kay ngan at gawon mo kay ngan karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kambening nuan na Birhen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang esposo, kambering nuan ni Apostol, sablang banal na mibiyebye kalugod-lugod keka king kekabaning panahon. Apurian at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na hat kaya, ibang mayupayang tuto, kagom ning banal na Espiritu, pupurianda ka, at parangalan, manggaman king alanganga. Asalamin miya sa ing makaibamong lugod karing sabla, kabangaming manalangin. Isulo ang tibang ni pamilwan ilog mo ingkakanan ingaldo-aldo emo ke kami ingaldo Ikabos mo king king sablang marokiba, malugod mong ipagkalob, ing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning pakalulo mo, mitamawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan. Bikabyos salang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang nang mit mong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo.
O Diyos, save pamin, ginuming Kristo, sinabi na karing apostol na, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan, di nga gawaming pamikasala, nuning kaya kampansinan, kaya kaming malala, malugod, ampon, kapanaligan. Pamayapan mo kaya nga at pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman, kingalanganga. Amen. Kapayapanan ng Ginoo, yang mantabes sa kapilanman, kaya kayungan. At kekon timurin. Malugod tang idake, karing kapatad, ing tinggap tang kapayapan. Kapayapan po. Kapatading ginutang Kristo, ing milalapit kay katamo, king puso ning iba. Kapalad daring mayaws, kaniting banal na komunyon. Ginoo, ako matampang tanggap keko. Dapat yagkasmi nga mano mo, kumayap Umayap na ako. O katawan at daya ng Kristo, sadsad mo kaya nga nagaking biye alanganga. Amen.
Siklod tapo. Panalangin ng bansa para king kalinawan isip, pamagbalik loob at pamagbayo. Malugod dayb pa, Diyos ning katutuan at hustisya, tinubod me ing bugtong mong anak, Iyeso Kristo. Aking kapamilatan ning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye, pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinot na kami keka at king yato. Lalapit kami keka, magdulap pangaulo, katuliran at pamagbayo king kaya kaming labwad. Ing bansami makatalakadya king metong amasakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan, mayayantala ing ustisya, ating pamisagsagan painaning pusot kaladwa ning kaya kaming lupunan. Ipanalangin mila retang mi pagkatiwalan mamuntukan, ausan mo lang mibalik king banal a obligasyon ning karelang pamanungkulan. Sumuyo lasanang mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mo lang kabyasnan, magobra, kambening masusing pamanintindi. Sikanan ban makapagpursigi king dangalan. At kapag kumbaban, ban maninton pamanablas, nune katuliran. Alipan sariling ambisyon, nune ing ikakakayap ding sabla. Patawaran mo kami, king pamipikit mi karing matami, king nanumang usto at matulid. King pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi. At king pepaboren mi ing pangawala ning kapanayan at pamisan metong. Painaking kaya kaming kapanayan para kaya kaming memalen. Akwan mi ing dakal abesis menayimik kami, arapan ning eustong kararaptanan, uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kaya kami, kesa king konsensya mi. Ing takot kesa king katapangan, ing kayalan malasakit kesa king responsibilidad. O banal ay espiritu, ibayo mula ring puso mi, atas lagan mula ring kaisipan mi, dala mo kami iba't king kayalan pakyalam, papunta king pamagmalasakit, iba't king katahimikan, papunta king mitmong katapatan adapat, iba't king pamisagsagan, papunta king pamisan metong, at iba't king kasiran loob, papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad at magluwalo para king katutuan mitmong kalinawan, pagpursigyan ing ustisya kambening pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundo. Ipasyag me ing kaya kang sala king kaya kaming bansa, pakayapan mo ing mga sira, ulwan mo ing mga sugat, at italakad me ing metong abalayan. Ae maglibe king katutuan para mo king kasingwanan. Ae misusuko king kayapan pauli ning takot. Manano na sana iting maging banal ning panawan, ning pamagbalik loob, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayo para king kaya katamong bansa. Ban kanita maging tunay kaming bansang mabibiye, king kasalpantayanan, kapanayan at lugod, lalam ning pamaningat mo ang tingib pa. Itiyaduan mi kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, at mabibiye ampon magari kambe mo, king kametungan ning banal espiritu, Diyos manggaman king ngalanganga. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, San Miguel Arcangel, kapabalwan po, magmula na ing pamagpalista king Faith Life Year 2 o Pamanigaral Katesismo para king kumpil king June 23 hanggang June 29. Alas 8 hanggang alas 11 ning abak at alas 2 hanggang alas 5 ning gatpanapon king opisina ning parokya. Dakal pong salamat. Bayo po yung tauling panalangin at bendisyon. Abi-abi talang bendisyonan din kaya katampeng haring lalaki. Talakad tamo po. Ang tabayanan nyo kayong pamanalangin.
O Ginong Diyos, sa babiye kiti sulip at karin banwa, bendisyonan mo la rin pengaring lalaki, king kaya katamong, di kaya kaming tatang, kambering karelang asawa, ilasan ng maging mumunang talaturo, ning mabiye kasalpantayanan para karing anak da, kapamilatan ning amano, at mayapdang alimbawa. Lugaran do ring karelang pamilya king mitnong tula at kalaw sa nalug, iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin tamo. Ginoo ngening mi bayo kaming ansikanan, kapamilatan iting Eucharistia, king pamananggap mi king banal na katawan at kakamalkamala na daya ning anak mo, panigapumi king pakalulo mo, king iting gagampanan ming madadalas, king mipnong katapatan, pakinabangnan miya sana, king piho at ganap akaligtasan. Iti aduan mi king uli ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi ake kayo. At kaya ko antimorin. Bendisyonan na kayo ning Diyos, alubos mayupaya, ingib pa ang puning anak, puning banal na Espiritu. Midawan ning Santa Misa, umetana king kapayapan at tula ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pa oras po, karesablang tatang.